Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya Ikhwansa. Apa kabar semuanya, teman-teman? Semoga teman-teman diberikan kesehatan dan kelancaran rezeki. Amin. Di video kali ini, saya ingin memberikan resep untuk obat batuk alami, ya, teman-teman, ya. Ini bisa mengatasi jenis batuk apa saja, seperti batuk berdahak, batuk influenza, batuk sesak napas, dan sebagainya. Bahannya apa saja? Kita siapkan 1 ruas jahe, 1 batang kayu manis, setengah buah jeruk lemon atau jeruk nipis bisa ya teman-teman ya. Ini kita pergunakan madu saset, tapi cukup 1 sendok makan saja. Oke, langsung saja kita proses pembuatannya. Kita kupas dulu jahenya teman-teman. Nanti tambahkan sedikit garam ya teman-teman ya, karena setiap ramuan herbal harus diberi garam agar meresap khasiatnya ya teman-teman ya. Jahenya sudah selesai saya kupas, tinggal dicuci bersih ya teman-teman ya. Kita cuci bersih dulu. Lalu kita iris-iris dulu. Iris-iris kecil ya teman-teman ya. Sudah saya iris-iris semuanya. Tinggal kita masukkan ke dalam panci. Kita tuangkan air sebanyak 300 ml. Langsung saja kita rebus ya teman-teman. Kita nyalakan dulu api kompornya. Kita tunggu sampai mendidih ya teman-teman. Jangan lama-lama merebusnya, cukup sampai mendidih saja. Karena kalau terlalu lama akan merusak dari kandungan jahenya. Nah, ini dia sudah mendidih ya teman-teman. Langsung saja kita matikan api kompornya. Kita diamkan dulu sampai hangat ya. Baru nanti kita campurkan jeruk lemon, madu, dan juga garam. Teman-teman, ramuan herbalnya sudah hangat ya. Oh iya, tadi kayu manisnya sudah saya campur ya bersama jahe. Tadi saya lupa menyebutkan. Oke, langsung saja kita tuang ya. Kita kasih jeruk lemonnya. Satu sendok makan madu. Oke, siap untuk diminum teman-teman. Ramuan herbal untuk mengobati batuk. Mari kita minum teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim.
Rasanya ada hangat, asam, dan juga aroma kayu manisnya begitu dapat ya teman-teman ya. Aturan minumnya 2 kali sehari, di pagi hari dan menjelang tidur ya teman-teman ya. Bila teman-teman sudah sembuh batuknya, hentikan pemakaian ramuan herbal ini. Rasakan khasiatnya teman-teman. Insya Allah segala jenis batuk akan sembuh. Oke teman-teman, cukup sekian dulu video kali ini. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Dan saya mohon dukungannya untuk channel ini supaya channel ini berkembang dan memberikan manfaat untuk semua orang. Sampai ketemu di video-video berikutnya. Wassalamualaikum.